Naak innuttaasut 44 procentiinnai taasiartoraluartut Sisimiut Maniitsorlu tamarmik immikkut kommuninngornissaat tapersersorneqartoq inernerit takutippaat. Kuni kingullerni kommunip ataannarnissaat avinnissaalluunniit annertuumik oqallisigineqartarnera eqqarsaatigalugu una paatsuugassaanngitsumik avinneqarnissaanik taasineq iluarisimaarpara. Inuugujoq, nalunaaqutaq arfineq-marlunngormat ullumikkut novembarip 27-ani Qanorooq aallartinneqarput, isiginnaarluarisi. Kommune Qeqertalimmi ukiup tullianut aningaasartuutissatut missingersuutit suliarineqaqqammerput. Innuttaasut ilaqutariillu nukittorsarneqarnissaat anguniarlugu inunnik isumaginninnermi sullissisut amerlanerulersinneqassapput. Kommune Qeqertalimmi ukiup tullianut aningaasartuutissatut missingersuutit akuersissutigineqarmata borgmesterip Simigaq Heilmannip naammagisimaartorujussuuneqarpaa. Aap, assorujussuaq naammagisimaaginnippunga, assorujussuarlu qujamasuutigalunga ataatsimiititaliat taavartut, sulilluarnerisigut aamma naapeqatigiilluarluta missingersuuserit naammassisinnaagatsigu. Kommune Qeqertalimmi innuttaasut nuna tamakkerlugu akileraarut ilanngullugu akileraarutigisartagaat 44 procentiusoq allanngortinneqanngilaq. Inunnik isumaginninnermi sullissisut arfineq-pingasunik ilaneqarnissaat akuersissutigineqarpoq. Taamaaliornikkut angerlarsimaffiup avataanut inissiisarneq iliuuseqarfiginiarneqarpoq. Angerlarsimaffiup avataanut inissiisarneri pinaveersaarniarlugit, siusinaarnerusumik iliuuseqarluta angajoqqaat ikiortariaqartut ikiorneqarnissaat taanna nukittorsarusullutigu aalajangiussaqarpugut. Meeqqat inuusuttuaqqallu atugarisaat aamma pingaartikkitsik Simigaq Heilmannip oqaatigaa. Meeqqat ataatsimeersuarnikuupput, taakkualu aamma oqariartuutiginikuuaat, meeqqat ornittagaat najoruminartut toqqissisimanartut kissaatigalugit. Taava maani Aasianni aappaagussamut klubbit nutarsarneqarnissaannut aningaasaliivugut. Avannaata Qimmeqarfiunera Kommune Qeqertalimmi aamma pingaartinneqarpoq. Qimmeqarfimmiuuvugut. Taava Qeqertarsuarmi kuussua ikaartarfeqalernissaa aamma aningaasaliiffigivarput, qimussertartut eqqarsaatigalugit. Aamma eqqaasinnaavara Attumi Ikamiunilu atuarfiliornissaq taakkua aamma ilanngukkatsigit. Kommune Qeqertalimmi borgmesteri aamma allanik angorussutaqaraluarpoq, aningaasalli aporfiupput. Sorpassuusinnaagaluarput iliuuseqarfigerusukkaluakkakka, soorlu illuutigut aserfallannikorujussuupput, nutarsartariaqakkagut ila aningaasassaqartittariaqakkagut aamma. Kisianni massakkut tamaasa ilanngutinngilagut. Kommune Qeqertaliup qitiusumik allaffeqarfia Aasianniittoq Oqummik, tassa Oqummik eqqugaaqqavoq. Qarasaasianik allanillu nutserinerit ullumikkut ulapputigineqarmata ukiup tullianut aningaasartuutissatut missingersuutit tamakkiisut pissarsiarisinnaasimanngilagut. Suli kommuniniissaagut, tamatumuunakkut Qeqqata Kommuniani innuttaasut Sisimiut Maniitsorlu avinneqassanersut ippassaq taasitinneqarmata taasiartortunik amerlanerussuteqartut kommunip avinneqarnissaa kissaatigalugu taasipput. Sisimiuni, Maniitsumi nunaqarfiinilu arfinilinni taasiartortut 2886-iusuni 2036 avissaarnissamik kissaateqarput. 816-illu Qeqqata Kommunia avinneqannginnissaanik kissaateqarlutik taasipput. Sisimiut kisiat isigalugu kommunip avinneqarnissaanut akuersisut 1364-iullutik, itigartitsisut 295. Maniitsumi avissaarnissamik kissaateqarlutik taasisut 522, itigartitsisullu 286. Qeqqata Kommuniani taasisinnaasut 6583-iusut 44 procentingajaat, tassa affaanit ikinnerusut taaseqataapput. Taasiartortut amerlagisassaanngitsut borgmesterip Malik Berthelsenip oqaatigaa. Qeqqata Kommuniani innuttaasut taasiartortut 71 procentiisa kommunip avinneqarnissaanut siunnersuummut akuersigaluartut kommuni marlunnut avinneqassappat 2029-mi Kommuninut qinersинernut atatillugu aatsaat pisinnaavoq. Kommunimi avinneqassappat Inatsisartuni suliarineqaqqaassaaq akuersissutigineqarlunilu. Naalakkersuisooqatigiit kommunit avinneqarnissaat pillugu suliniutit ingerlareersut nangittumik suliarissagaat Demokraatit, Inuit Ataqatigiit, Siumup Atassutillu naalakkersuisooqatigiinnissamik isumaqatigiissutaanni allassimavoq. Qeqqata Kommuniani borgmesteri taasisitsineq pillugu ualilluinnarnerani attaveqarfigaarput. Aluu Malik. Aluu. Malik, kommunimi innuttaasuni ippassaq taasisuni Sisimiut Maniitsorlu avinneqarnissaat amerlanerussuteqartut qinerpaat. Borgmesteritut tamanna illit qanoq isumaqarfigaajuk? Tassa ukiuni kingullerni kommunip ataannarnissaat avinnissaalluunniit annertuumik oqallisigineqartarnera eqqarsaatigalugu una paatsuugassaanngitsumik avinneqarnissaanik taasineq iluarisimarpara naak soorunami Atammimmiut Kangaamiormiullu aamma ernumanerat paasisinnaagaluarlugu. Malik, taasisinnaasut affaa sinnerlugit taaseqataanngillat. Innuttaasut taasinissap tungaanut qanoq taasissanerlutik nalorninertik ilaatigut oqaatigisareerpaat. Qeqqata Kommunianiit paasitsiniaaneq annertunerusinnaasimannginnerluni. Naamik, isumaqarpunga tassa inoqarfiit tamaasa angalaffiginikuuagut aamma ataatsimiisitsinissaq imaluunniit paasitsiniaanissaq tamarmik innuttaasunut nalunaarutigineqartarnikuuppat, taamaammat isumaqarpunga innuttaasut periarfissinneqareernikuugaluartut naammattumik. Maannakkut tassa taasineq naammassereerpoq, taasoqareerpoq, alloriarnerup tullia taava sunaassava? Aap, tassa alloriarneq tullia tassaassaaq qinersinerup inernera naalakkersuisoqarfimmut taanna nassiutissavarput. Taavalu taanna tassami naatsorsuutigineqarami ukiut 2029 ila avinneqarsimassasugut, taava tamanna, tamatuma qanoq ingerlanissaa pillugu naalakkersuisunik oqaloqatiginnissarput anguniassavarput. Malik Berthelsen, qujavugut peqataasinnaagavit. Qujanaq ilissilu. Nunat allat illoqarfiit minnerusut inuerukkiartornerannut qanoq misilittagaqarnersut aamma nunatta tamanna qanoq ilikkagaqarfigisinnaaneraa suliniummi misissuiffigineqartussanngorpoq. Nunatsinni inoqarfinnut innuttakitsunut inuusuttut qanoq nooqartinneqarsinnaalerneri pillugit ilisimatusartoqalerpoq. Issittumi inuiaqatigiilerinermik aningaasaqarnermillu ilisimatusarfimmi aqutsisup Hawea El Agnu inuusuttut nunaqarfinnut qanoq kajuminnerulersissinnaaneri misissorniarpaa. Nuup ilisarnaatissaani Kommuneqarfik Sermersuup unammisitsinerani unammissutigineqartut marluk innuttaasunit taasissutigineqarput. Taasisuni 271-iusuni titartaasup Pilu Høegh Steensenip siunnersuutaa Sermitsiap qilaataa toqqarneqarnerpaavoq. Suliniummullu tassunga kommunalbestyrelse 5 millionit koruunit 2024-mi missingersuutigai. Suliniutillu piviusunngortinneqarnissaanut Pilu Høegh Steensen peqatigalugu suliarineqartussanngorpoq. Timmisartorsuaq Nuummut siorna meqqaarmat nuannattunnguaqarpoq. Nuummi nunanut tamalaanut mittarfik ammaqqaarneraniit aqagu ukioq ataasinngussaaq. Nalliuttorsiorneranullu atatillugu tallimanngornermi nalunaaqutaq 10-niit 2-p tungaanut terminalimi tamanut kaffillertoqassasoq Greenland Airports Facebookiminiit qaaqqusipput. Isiginnaartitsisartoq tusaamaneqarluartoq Rasmus Rassi Thyssen 69-inik ukioqarluni Esbjergimi novembarip qiteqqulluinnarnerani toquvoq. Ai, ai. Aqqa takkutereersimavoq qiviara ajuku. Takunngitsoraluarassi una. Anuku itsikilluagutukuttamut. Isiginnaartitsiartuunini qujasaarillaqqissuuninilu tusaamaneqaatigai. Ilitsersuinermut, taalliornermut, filmiliornermut, eqqumiitsuliornermullu sunniuteqarluarsimasoq Danmarkimi novembarip 15-iani eqqissivoq. Rasmus Rassi Thyssen inuk qanilaartuuvoq ikiukkumatuujullunilu. Nuanneq suleqatigalugu nuannersorujussuuvoq, avaqqunneqarsinnaanngilaq taanna, ataatsimoortitserusussusia siunertariuaannarpaa, illartitsilaarnissani, nuannaartoqarnissani, sumunnaraluaruttaluunniit tassa kisianni arlaat illartitsilaarluni. Rassi Uummannap pigisaani Saattuni 1956-imi inunngorpoq. Meeraanerminit ilaquttanilu Uummannamiissinnarlutik 1950-ikkut naalivinnerani Qasigiannguanut nuupput. Tamatumalu kingorna Rassip nunarput qimallugu angalanera aallartippoq. Aluu, meeqqat tamassi. Tuukkaq Teater aallarteqqaarmat ilinniartuusimavoq. Silamiullu Nuummi 1984-imi ilaatigut pilersitseqataaffigalugu. Asiinnartarlunga imannak. Soorlu aamma nunatsinni siullersaalluni klovnitut Moskvami ilinniarsimasoq. Rassi angalanermini avatangiisiminik eqqummaarissuusarpoq, takusanilu isumassarsiorfigalugit allattuisarpoq. Initialeqinngitsuugut taila. Aatsaat tasimallattassagaluarpugut. Ukiut marluk ingerlaneranni Kanal 34 tuusantinilal. Isiginnaartitsinerminilu isumassarsiai takuneqarsinnaasarlutik. Rassip nukaa Søren Møller oqaluttuarpoq. Rassip sulinermini angalanerminilu inuppassuit naapittarsimavai. Suliaminillu pimoorussillaqqissuulluni. Inuk pikkorissuugami, inuk isiginnaartitsillaqqissoq rollimik tigusigaangami tassa tigusaramiuk. Aatsaat taama uanga pikkoritigisumik takunikuuvunga. Ullaaq aalisariaravit suppit! Uppi! Naam uppi takusaqanngilaq. Suli uppi tikisima. Rassi Namminersorlutik Oqartussanit aamma eqqaaniarneqarpoq. Annertuumik tunniussaqarsimanera qujamasulluta eqqaaniarparput, kultureqarnermut naalakkersuisoq Nivi Olsen ilaatigut taama eqqaaniaavoq. Rassip suliarpassui puigorneqarnavianngikkaluartut. Tassa imaat, massakkut anersaakkut, anersaamik amigalerujorujussuarpoq, nunarsuarput ataatsimik tassa Rassi anersaavik tupinnaannartumik immaqarami. Katappapapuppa nakaalititsi, nakaalitipulitila. Rassi Thygesen Esbjergimi ullumi naalagiuserineqarpoq. Arsaalu kingorna Qasigiannguani ilineqassallutik. Hongkongimi inissiarsuit portusoorsuit ippassaq ikuallalerput. Inissiarsuillu ullumi suli pujuliortut takuneqarsinnaapput. Inuit ikinnerpaamik 75 ajunaarput sulilu 300-ungajaat maqaasineqartut nutaarsiassaqartitsivik BBC ullumi allappoq. Sulinitsinni ikuallaffiusup kissartorujussuunera unammillernarnerpaartaraa. Inuit pingasut 52-it 68-illu akornanni ukiullit mianersuaalliorlutik toqutsisimasutut pasineqarlutik tigusarineqartut TV2 allappoq. Juullip ulloriai Tysklandimi ukiup taarnerpaaffiani qaammaqqutaasarput. Tysklandimi illoqarfimmi Herrnhutimi suliffeqarfimmi qatanngutiginiat juullimut ulloriaannik sanaartortarput. Der Herrnhuter Stern ist der Ursprung aller Weihnachtssterne, sagt man. Oqaatigineqartarpoq qatanngutigiinniat ulloriaat juullip ulloriaanut tamanut aallaaviusoq. Illoqarfimmi Herrnhutimi juullip ulloriai assassorluni suliarineqartarneri ukiut 180 sinnerlugit ileqqutoqaavoq. Ukiumullu 820.000-it ullorialiarineqartarput, 230-llu missaanniittut sulisorineqartarlutik. Pisiniarfik sullissivillu ukiut tamaasa ornigarneqarluartarput. Inuit 60.000-init amerlanerusut pulaartartut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Taakkunanilu amerlanerpaat juulleriartornerani pulaartarlutik. Suliffeqarfimmilu pisortaanerup juullip ulloriai immikkut isumaqartippai. Also Herrnhuter Stern bedeutet für mich immer schon ein Qatanngutigiinniat ulloriaat misigissutsikkut toqqissinermik uannut pilersitsisarpoq. Qinngorneq neriunnerullu ilisarnaataa qaamasoq. Qanoq pinerporlu sumiluunniit nivingappat misiginartarluni angerlarsimalluni. Tassunga killittoqartarpoq. Tamakkuupput Qanoroomi ullumikkut takutikkumasagut. Tassuugu silamik ilimasaarut saqqummiunneqariarpat unnuk manna immikkoortup aappaa nalunaaqutaq arfineq-pingasup qeqqaniit aallakaatinneqassaaq juullisunnilluinnartunik sammisaqassallutik. Juullimi erinarsoqatigiit pingaarutaat ilaatigut erinarsoqatigiit Kilut sungiusartut takusaqarfigineqarsinnaapput. Aamma teologi Ivalu Reimer kiisalu erinarsoqatigiinni ukiorpassuarni peqataasartoq Emil Mølgaard pulaartorineqassallutik. Kiisalu naggasiutigalugu KNR TV-mi juulleriartornerani TV-kkut aallakaatitassat pillugit KNR TV-mi pisortaq Mathias Davidsen kiisalu KNR TV-mi aaqqissuisoq Nuno Pedersen paasiniaaffigineqassallutik. Tassalu Qanorooq, qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluarisi.